Lungsur ring Ratu Ida Dané sareng sinami. Satiosan ring sané nyangangin ring sajeroning pamargi wewatangan matah, titiang nunas mangda ngrereh genah linggih sané becik. Duaning niki ring sajeroning pamargi Calonarang sampun sané mawasta cangeking Calonarang. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sinami, para surya gustin titiang, taler sané sampun sida ngrauhin ring pangilélén Calonarang iriki pamekasné ring jagat Tagtag. Kaping ajeng titiang ngaturang parama suksma taler sembah pangubakti pangastuti ring yoni Ida Betara sané sampun mateja malinggih iriki ring kahyangan. Kaping kalih, dané jero mangku taler para paduan sané dahat kusumayang titiang, dahat suciang titiang. Para surya gustin titiang sané sampun sida rauh ring genah puniki taler sané dahat suksmayang titiang. Taler Ratu Ida Dané sang nonton taler krama panjak Ida Betara sané tresna sihin titiang. Ring sajeroning pamargi Calonarang sané sampun kamargiang mangkin ri kanyekan Ida tedun katuran katebasan niki sampun mawasta Calonarang jangkep. Kaping siki, Ida tedun satmaka napak pertiwi, napak siti, majalaran antuk traktak, antuk tingga. Tingga punika satmaka simbol, satmaka simbol, apa wastane, pamargi pamurtian Ida Betara tedun napak pertiwi. Kaping kalih wénten punyan bingin, punyan gedang, punyan biu. Nika sami simbol, bingin nika simbol penyatuan antara alam mercapada puniki taler sareng alam niskala nika bingin. Wénten punyan gedang, punyan gedang diastun sing ngenah meles di tengahné ngenah puyung, kéwala sida mabuah ngetisin nika simbol saking punyan gedang, mangda iraga sida dadi diastun ja konén ngidang tepek ring sajeroning napi wastane, pamargi ring isi, nanging sida ngetisin nyama braya nika sané ingin disampaikan oleh punyan gedang. Wénten taler napi wastane punyan gedebong. Nika satmaka sekondén I Gedebong sida mabuah, sinah tusing mati, kéto masih cendekan kén ring Ratu Ida Dané sareng sinami, mangda ring sajeroning pamargi urip sida metuang sané madan guna. Niki wénten taler sakadi panjak Ida Batara saking jagat Bresela, taler saking jagat Baung. Niki cihna lascarya. Niki sampun cihna lascarya, tusing ja kaak-kuuk dogén, tusing ja nigtig tangkah dogén, tusing ja ngomong dogén, nanging bani ngebahan raga, satmaka nyihnayang ring sajeroning pangubakti ring Ida Sesuunan, sangkaning yakin ring Ida Sesuunan. Niki sané mawasta pamrascita Buana Agung yata katekaning Buana Alit, nika tetujon calonarang jangkep. Buana Agung Ida Resti Tedun napak pertiwi, sida amrascita ring sajeroning swadésa, swakrama sareng sami, taler ring sang sané sampun lascarya ngebahan raga, Ida mrascita patuh yén cara HP, satmaka ngecas, satmaka, tapi wastané scan, dimatikan dahulu, tapi napiné né mati niki? Gunam rajas kelawaning tamas sané dicoba untuk dimatikan, niki patuh sakadi pamargi sang adiksa. Nak wakéh mangkin nak madiksa, kéwala yén saja ja seken mati raga yén tusing, nika toh kembali kepada si, napi wastané, kepada pilihan masing-masing. Nanging sakadi niki, satmaka pambersihan sané pinih utama, duaning Ida Batara tedun satmaka ngurip sang maraga sida ngayahang angga sarira, satmaka ngebahan raga riki ring sajeroning pamargi, kadén inget. Pang sing dané jero mangku mamantra kadén nunas panugrahan retua, ngidih panugrahan kén Batara tusing. Karena iraga di Bali diajarkan untuk maturan, untuk ikhlas, untuk lascarya. Om anugraham manoharam dewa data nugrahakam wiarcanam sarwa pujanam namo sarwa nugrahakam dewa dewi mahasidi yajna angga nirmalatmaka laksmi sidisca dirgahayu nirwigna suka widisca. Ah, napi maksudnya nika? Om anugraha manohara, ya Tuhan sebagai yang telah memberikan kami anugerah. Dewa Data Nugraha, Dewa Dip Sinar yang memberikan sinar kebijaksanaan kepada seluruh umat manusia. Wiarcanam sarwa pujanam, maka hamba persembahkan puja dan puji padamu. Satmaka jiwa dan raga hamba sebagai persembahan kepadamu. Maka berikanlah, maka hamba menghaturkan yajna angga nirmalatmaka, maka hamba menghaturkan jiwa raga hamba sebagai yajna dengan ikhlas. Laksmi sidisca dirgahayu nirwigna suka widisca. Dengan seperti itu, maka hamba yakin padamu ya Tuhan, karena jiwa raga hamba adalah milikmu. Nika yang diharapkan. Mangda nénten taler titiang sing artinya tak kenal maka tak sayang. Titiang Nang Ayan Bukian saking jagat Bukian. Yén ring sajeroning pamargi, watang-watangan yén sing misi ngundang koné, sing misi ngatag koné, sing genep. Mangkin titiang pacang jagi pacang nyalana sané ngumargiang sané wasta pangundangan. Titiang nunas ring krama setegong mangda rarianan jebos. Inggih. Iratu Ida Dané sareng sami sané ngelar ring kandang sastra, sané ngelar ring kandang diatmika, sané ngelar ring kandang panugrahan. Titiang sing ngundang léak manten, balian ja koné. Di pét Sang Adwi Jati ja koné. Pang taén ada di Calonarangé, anak ngundang balian, ngundang spiritual, ngundang jero. Atut, konyang atut. Inggih, nanging niki ring sajeroning pamargi isi. Kéwala yén di kulit, yén bas dak liu titiang ten purun, yén kulit pocol masih ngomong, batak di kulit ada hukum nu. Yén seken di isi titiang nangayang Bukian, titiang di Banjar Legu, di Désa Bukian. Titiang sing mawates bin pidan ja kenehé, bin pidan ja kayuné. Kéwala sang maraga nyerahang nyuksrahang angga ring Ida Betara riki. Niki ring sajeroning pamargi titiang nyandekin rahina wengi mangkin puniki. Yén ring sikian titiang, kéwanten wénten spiritual modus, Sang Dwi Jati modus. Ané nu demen ngerinin anak, ané nu demen mesunang anak, aduh, saget nak teka kema, orang misan minon ané nyakitin, orang ira rama ané nyakitin, metu biut naé biuta ring sajeroning keluarga. Yén ada kelas baliané kéto, mai. Titiang pintoné nang pungkat, ban titiang mangkin riki, ririh, sakti saja. Di pét ada Sang Brahmana, kéwala nglarang ané madan ngracinin ring sajeroning pamargi. Terus, jero spiritual modus ané merasa sakti, ngaku ririh. Dados. Mriki, kéwala yén sané ngamargiang daging ingkang tatuanang Sang Hyang Sastra ané sujati, ngiring sareng-sareng maan daging tradisi budaya drué. Nah, sing bani ngundang liak, langsung ada itu. Mirip pada liak di Broselo. Tatak. Karo. Bukian. Kon. Yén kayun macentok, durus mangkin macentok, niki wacana wénten. Niki titiang tukang ngundang, bin pidan ja kayun Ida Danéné. Yén mirip ngelah guru, ngelih mirip ngelah siwa. Yén batak mara ngomong gén kéngkén kadadi bin mani, di mani bin puan di pété kalepetan dening Ida Betara. Élingan nunas ica ring Ida Betara. Yén titiang nangayang Bukian saking Bukian niki macanek nanging sané nglarang ané madan ugig. Ané nglarang ugig, ané demen mapisunang anak, ané demen modus. Jak padana ja kuning, nggih. Nyak balian, bin jak balian uli ija, jak pintoné tiang dados. Sang sing pocol melajah ngaku bisa nerangang ujanan. Mangkin badingan sastran titiang pang nyumpit titiang riki. Saja saksi, saja mawisésa. Nanging sané nglarang daging-daging katatuan, napi ja luir darma, sadu katekaning darma weci sané sujati, ngiring sareng-sareng ngrastiti ring Ida Sesuunan, mugi ja sajeroning pamargi sida ndesina ngajegang sané mawasta budaya druéné ring Bali. Inggih, asapunika atur titiang. Niki minab malih jebos jagi candakin ring setra yén sampun wenginé mangkin durus. Yén titiang malih jebos, tan mulih titiang ka Bukian, jaga titiang rika dados. Nah, inggih, amunika dumun niki ring semeton titiang para sami suksmaning manah sampun sida hadir niki, sampun sida ngayah riki, kirang langkung antuk titiang, titiang lungsur geng rena pangampura. Dumugi sangkaning pasuecan Ida, sida sané mawasta, sida sidakarya, sida sidaning don ikang yadnya dulu. Inggih, suksma sareng sami. Om Santi, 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 Om.